Гьелъ абулеб буго гӀалимзабаз, Аллагь мазгьабия, мазгьаб ккунгутӀи къантӀарату нух бугила ила Аллагь диния, дин гьечӀолъиялде, дин гьечӀолъиялде, гьебги нилъеда лъазе ккола. Живго Ибну Таймиятица 14-абилеб томалъул 263-абилеб страницаялда хъвалеб ккола ва магӀлумун лъалеб, анна агьлал мазагьиби, мазгьабазул агьлу кал хӀанафияти вал маликияти ва шафигӀияти вал хӀанбалия, шафигӀиял рукӀа, хӀанбалиял, маликиял, хӀанафиял рукӀа, динугьум вахӀидун, гьезул дин цо бугил. Ва куллу ман атӀагӀа Аллагьа ва расулагьу мингьум, гьездасан кинавго чи Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀав, бикъадри вусгӀигьи кана муъминан сагӀидан, жив вугила талихӀ бугев муъминчи, биттифакъил муъминин, кинаниги муъминзабазул иттифакъ рекъелалдалъун. Гьеб ккола 700-800 соналъ цеве вукӀарав чи вуго Ибну Таймият. Ибну Таймиятица гьанир цогидал мазгьабал рехсечӀо, жакъа нилъеца гьанир азарго батӀа-батӀиял руго, ще доб заманиялъ гьел мазгьабал рукӀизего рукӀичӀо. Гьел руго гьанже хадуб гьабураб варенье. Варенье лъала нужеда? ГьуцӀуйилан абун нилъехъе цебе кколев вуго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Маликиязул цо гӀалимчиясда рагӀидал, имамзабаздасан кӀалъалев гьаб замания цояв, дос абураб цӀакъ рагӀи буго, дур мисал бугила гӀурул кӀири-кьиялда гьоркьоб чӀун кӀващулев чиясул мисал. Гъоб дур кӀващги кколев вуго дуда лъабабилеб рикьийин абун. Лъабабилеб рикьи. Жакъа нилъ кӀващул данхъдейил руго, жу-жуасда ккезе ккун океан гьабулев вугебилан. Бусурбабиги гӀемералу, нижее дарс кьулев вукӀарав Гьишам Бургьанияс дарсида абуна, рахӀимагьуллагьас, аслу Дагъистани вукӀанав, амма гӀелмияб ралъад, гъос абуна, бусурбабийила Израиль бугеб рахъалдеги руссун кӀващанани, дол наводнение ккун гъанкъулин абун. Наводнение ккун, гьедагӀанги гӀемерал руго нилъ. ГьедагӀанги гӀемералха. Амма бугеб унти щибха бугеб? Авараг бищунго хӀинкъараб жо букӀана гъусаун ка гъусаи сайл, чӀаголъи гьечӀел памятникал рихьизе гурони ратизе гьечӀел. Гъо рати кидаха букӀулеб? Инсанасул рекӀелъ бугеб гьанал кесек лъикӀлъиялдалъун инсанги лъикӀлъулев, квешлъиялдалъун гьанал кесекги квешлъулеб. Цинги гъоб гьанал кесек квешлъиялдалъун инсанги квешлъулеб. Гьеб гӀелму букӀалиса кӀали буссизе кколеб жо, вацал, чӀагояв чиясдаса чӀагояв чиясда. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи буго: «Инна гьазал гӀилм», хӀакълъунго гьаб гӀелму, «динун», дин буго, «фанзуру гӀамман таъхузунагьу», нуж балагье лъидасан нужеца босулеб бугеб абун. Жакъа нилъеца къватӀахъан мусорги бакӀарун гӀелмуйин абун нилъ ахӀдеялъе гӀоло, гӀелму букӀинищ, вацал, гъох? Жиб-жиб жоялъ рукӀула частал, фуругӀал, тонкостал, гьаб, доб, гъоб, нилъеда лъалареб. Нилъеда лъалареб. Жакъа гьабсагӀат гӀелму малъизе хӀинкъараб хӀал буго, чанги, кинасго гуроха, чангияз гӀелму малъарал чагӀаз гьабулеб жо бихьараб мах. ГӀелму малъизе хӀинкъараб хӀал буго. Гьелъ буго ГӀабдулкъадир Сафадияс абураб 400 соналъ цебего: «Вактум гӀулумака», дуца дур гӀелму бахче, «хӀатта талкъа тӀалибагьа», тӀалаб гьабулев агьлулъун вуго чи ватизегӀан, «ва къул салама ли арбабил жагьалати», дуца нух битӀаги абе жагьиллъиялъул агьлуялде, нилъ гьечӀого рукӀине гъозухъе нилъеца гӀелмуги кьун гъоз питна гьабулелъун. ГьабсагӀат резина кьвагьулеб, пневматикайищ гъола абулеб, гьаб жо буссизе ккана, чан документ къварагӀулеб? Чан документ къварагӀулеб? Психически унтаравищ, унтичӀевищ? Цинги росдал жамагӀаталъул характеристика гьеце цоги гьемахагуни кьоларо гъосие изну резина речӀчӀизе. Гьелъ ал-Имам Маликица гьелъ хъвана: «Ва ман тафаккъагьа ва лам ятасавваф факъад тафассакъа», щив чи вугониги жив факъигьлъун вугев, тасаввуфалдехун бухьен гьечӀев, тафассакъа, фасикъ лъугьана, «ва ман тасаввафа», суфиявлъун вугев, «ва лам ятафаккъагь», бичӀчӀи гьечӀев динияб лъай, «факъад тазандакъа», къусана, «ва ман жамагӀа байнагьума факъад тахӀакъкъакъа», кӀиябго данде гьабурав чи вуго жинца хӀакъ гьабурав чи, кинабго камилго босарав чи. Нилъее жакъа гьеб буго, вацал, къварагӀараб жо. Нилъее къварагӀун гьечӀо гьас дубехун цӀана адиял, дас хубехун цӀана адиял, кинабниги гӀаламул исламалъул гӀавратги къуйдаса къуйтӀуйде къватӀиб баккулев. Бихьизе гуреб жо нилъер гӀаламалда хутӀунги гьечӀо. Жакъа загьиралда нилъехъ балагьараб маха гӀудизе ккараб хӀал гур нилъер гьезиги гьечӀо, кагӀан нилъеца цо берци-берцинал гӀазаби гьаруни щиб бугеб, Авараг тӀаде вахъизавун вукӀарани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуеца халабе гӀудизищ дав вукӀарав, вухизищ дав вукӀарав? Жакъа нилъеда нилъер состояние лъазе къварагӀун буго, нилъер состояние. Расги лъикӀаб хӀал гьечӀо нилъер. Гьадина нилъ дальше ине ругунани, 20 суналсан Дагъистаналдаги щиб букӀин лъаларо. Чанги чи вуго дов коммунистазул заманиялъго рахӀат букӀани рекӀеде ккарав, чӀвай-хъвайги бихьун, питнаги бихьун, фасалъиги бихьун, машгитазул гьечӀеб къиматги бихьун, мадрасалда ритӀуларел лъималги рихьун, эце цугидабги бихьун, домахалъго лъикӀ букӀани чангияв рекӀеде ккарав. Гьелъейищха нилъе Аллагьас нигӀмат кьун букӀараб машгиталги мадрасабиги рагьи уйле? Гьелъейищха кьун букӀара нилъе? Нилъер цо гъират гьечӀого нилъерха, гъират, ревность абулеб жо вообще гьечӀо. Щибго гъинги бихьичӀо, жо кьула гӀад гьечӀоха, кьули? Щибго гъинги бихьичӀо. Айюгьал муслим, ле, бусурбанчи, щиб дуда гъин бихьараб цӀеханани жакъа дида? Жакъа нижее Аллагьас кьун ругел нигӀматалги халабун, столала тӀадуге кьер-кьераб квенги халабун, ракъуца хварал чанги сахӀабияв, гьединго сахӀабияй. Жакъа дуца щиб гьабулев вуго, амма дун нечезе ккараб хӀал гьечӀищ, вацал? Бугелъидал. Гьелъ рачӀа нилъеца цо дагьаб, цо яхӀалъул жо багъа бачаризабилин, нец абуларо нилъ яхӀ гьечӀого гьечӀин абун, нилъер гъоб чакар букӀула, гъубе истакада гъуркье бакӀарун, мех-меха багъаризе ккола гьуинлъи цӀикӀкӀизе ккани, багъаризе ккеларищха, вацал? Цинги, жакъа цоцае насихӀат, тухум кьибилалда, гӀагарлъиялда гӀолохъанчи вихьана, ле, гӀолохъанчи, гьеб ретӀа-къай дур лъикӀ гьечӀо. Я дир яс, гьеб жо лъикӀ гьечӀо. Я дир васасул вас, гьеб жо щиб жо? Лъе къварагӀун буго, щибго жоги гьабичӀого, цо вагӀза имамас алжаналъул бицана, хадусеб вагӀза хӀурулгӀинзабазул бицана, хадусеб цинги дура ругел арайиказул бицана, тахбакӀазул. Машааллагь, гьеб мах вачӀана цо Къайсархан гӀадинан кӀиго ракагӀат суннаталъул базе ма къватӀиве гана, машгиталъул кассаялъе цо 5 гъурущ, 10 гъурущги рехун, кӀудияб цо жинца долг хатӀу битӀаро гӀадинан. Гури, нилъер жакъа состояние халабун, цо цебе коммунистал заман крокодилама журнал букӀун, цо журнал суратал ахъиз бевли хӀал. Цо суратал ахъиз бевли хӀал. Ле, рачӀа нилъеца гьабулеб гӀибадат Аллагьасе гӀоло гьабизе. Аллагьасе гӀолоха. Аллагьасе гӀоло гьабураб жо нахъе хутӀулеб жо, цӀаруе гӀоло гьабураб жо, цӀа рехсегун цадахъ нужер гьабаан мансуран гьуруда хъулеб жо. Гьанже гӀемер гаргадунеца гӀайиб гьабуге. Цинги дов кӀалъай лъалев чиясул цо гӀайиб букӀуле чӀеллъангутӀигин абула. Цинги щиб абилеб, эдинаб дуниял бачӀун буго ахир замах. Гьанже Аллагьас нилъее гьал мажлисал гьуин гьареги, дагьда ккун, алги тӀагӀун, ахиралда нилъго хутӀугеги, гьав вагӀза абулев чиги цо лъабгун къо. Цинги цо херавги хьул буго, нилъеца гьал мажлисалдаса пайдаги бусилин, нилъ бусурбаби абун сурат гьечӀого, хӀакъикъиял бусурбаби рукӀиналъе хӀаракатги бахъилин. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас дарсида абураб жо цо къоялъ, диналъул тушбаби кидаго хӀинкъуларила нилъер количествоялдасан, дол кидаго хӀинкъула нилъер хӀакъикъаталдасан. Гьеб рагӀи буго кӀудияб рагӀи. КагӀбаялда сверухъ 2 миллион, 3 миллион чи тӀаваф гьавулев вугеб маха, тӀапиял босун жугьутӀаз нилъерго диналъул вацазул мугъ бухулеб букӀула дубахъ. Къехь бахъун. Нилъги рукӀула: «Лаббайк, Аллагьумма лаббайк, лаббайк, Аллагьумма лаббайк», нилъги рукӀула, тӀугӀалъги нилъеца щибха бачилеб, бачие тӀугӀа жо нилъехъ гьечӀеб мах. Неца нуж рагъудеги дурани ахӀулчи гур ругелха, нилъеца берцинго исламалъул сурат бихьизабунани, гьаб дуниял гӀаламалда дин тӀибитӀула. Берцинаб суратха, дин гьечӀо рагъул, питнаялъул, кьай-хъваялъул, бахъиялъул, хъамалчилъиялъул дин. Динуна дину рахӀма, ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин. Жинца мун ракӀалде витӀичӀила авараг халкъалъе рахӀматлъун гурони абунха. Гьаб дин къварагӀун буго, жалго бусурбабаз тӀаде тулеб буго ахтуялдасанги, хӀацӀцӀадасанги бацӀцӀадги гьабун, берцинго халкъалъе бихьизабизе. Гьеб махалъ нилъеца гьалъ гӀемерал рекламаби гьаризе кколаро. Реклама гьабизе бегьула таваралъе, гьаб ккола илагьияб, Аллагьас рещтӀараб жо, Аллагьас кунчӀараблъун, гвангъараблъун гьабураб, нилъеца нур сун ккезабун бугеб, жалго бусурбабаз сверухъе чӀун, къварагӀун буго бакъул нур бихьизе тезе, накӀкӀал цереса индал бакъул нур халкъалда бихьулеб киниги.